Tak, jigitler, bárshege, aǵayinler, taza at sizlerge, shorlatıwshılar, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Чё там, ne qılasızlar, amansızlar ma? Dım kesh, qalay kesh, jigitler, ol qalay kesh? Búgin bir bar ma? Da, bar, jigitler. Assalawma áleykum, ajaǵa, birge bir qoyıp bereyik, любой. Oybo, sarǵayt, Qaraqalpaq sıyla, Sultan Quwanıshbaev. Da, Qaraqalpaq sıyla. Tak. Jigitler. Ne deymiz, ne deymiz, ne deymiz, ne deymiz? Tak. Tak, prakt taslap jiberiw kerek. ID parol bar. Давайте. Sizlerge ID parol taslap bereyin. Kete bereyik matchqa. Tak. Tak. Birinshi match. Biraq, birinshi match, Erangel, ID 787 9994, parol 1, start 22:08, jigitler. Давайте, kirip qalıw kerek bolǵanı, baslap jibereyik erterek. Kesh baslanǵan praktika erterek baslap jiberiw kerek. Tak, barlıǵı júdá jaqsı. Óz ornında. Tak, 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 tak. 95, Alfa, MKZ, MKZ. Tak, avatar klins taslawımız kerek edi, maǵan MKZ. Aha. NKS, RK, tak, Mel, Mels, Al, KR, Dilshat, aha, Sar, KR, TN, TH, yaǵnıy Hunterler, TWG, DS, KR, Noch, VCF, aha. Qalay, brat, harma, Ilham, что там? Aman ba? Fari, ilajı bolsa, sennen basqasın bárin key keteyin dep turman. Ilajım joq bolıp tur. Basqasınan key keteyin dep turman házir, Fari. Ayttım neshe márte. Lekin akkaunt bar, admin bar ma? Lekin akkaunt bar, admin bar ma? Qalay sonda? Balalar menen ózińiz kelise beriń. Telegram gruppa bar ǵoy, erkin chat qoy, azanlı kesh как ashıq turadı ǵoy. Именно stream waqtında jabıladı ǵoy Telegram gruppamız. Sol jaqqa jaza bermeysizler ma, jigitler? 5000 adam, áytewir, birew aladı ǵoy. Assalawma áleykum, Abdu, qalay, amansız ba? Stream kórmey sharshama. Wa áleykum assalam. Shúkir, jaqsı, aman ba, qalay? Quralbay, maǵan xabarlasıp jibershi, ya, Telegramnan. Assalawma áleykum, men keldim. Boldı, bildim. Jaqsı, zor. Fari orınlandı. Jeterli ma? Давайте, jigitler, layk basıp, komment jazıp, qollap otıramız, ya, jigitler. Давайте, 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 так. Так, jigitler, 1 minut qaldı. Baslawımız kerek. Давайте, jigitler, qollap otıramız, sharshamań, raxmet, Erbol, чё там. Уже 79. Baslawımız kerek. Tak, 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 86. Baslay bersek boladı, júdá jaqsı. 87. Oy, bárshege aleykum assalam. Чё там, Ceza, basladıń ba? Sharshamań, qollap-quwatlap otıramız, jigitler da. Assalawma aleykum, aleykum assalam. Bárshege assalawma aleykum. Tak. Rası, jigitler, uyqını asha almay otırǵanım. Erkin ǵoy endi strim. Как, sizler menen birge barınsha bolıwǵa háreket etemen, jigitler. Tak, qanshelli. Layk basıp jandırıp otırsańızlar, jigitler. Strimge qoyılatın summa hám sonshelli dárejede ósip baradı, jigitler. Sonıń ushın смело layk basıp tanıslarımızǵa jiberip otırsaq ta boladı. Уже 51 layk. Jaman emes, jigitler. 91. Boldı, basa bersek boladı. Как. Bári jaqsı, kettik. Mine, уже baslanıw kerek. Aytıldı, baslandı. Tak, kettik, jigitler. Bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin, jigitler. Mine, match baslandı. Bárshege áwmet, jigitler. Задержка, задержка, bar talay, jigitler. Endi baq, qáde qılıń, aǵa. Qáde, men bilemen. Qansha márte, onshelli dárejede awırlaǵıńız kelip tur, jigitler, mına jaqqa strimge ótip, qollap ketemiz, ya. Mına ózimizdiń bala, jigitler, strim bolıp tur. Onnan keyin qollap ketemiz. Strimde ózgerisler kórgińiz kele me? Так, NKS, Dias, так, Альфа. Jigitler, 17 komanda, 51 игрок. Endi kelip atqan barshege assalawma áleykum. Sizler menen Raid 2, hár dayımǵıday. Prokka qaytamız. KR, yaǵnıy KR, Qaraqalpaqstan. Xuligan, Koko, да. Bul eń original jigitler, поджиг emes. Enix. Seven Derson, Not, Berdik, Meduza, Enix, Beka. Да, taza igroklar da bar eken. Чё там? Shatıs qalay ketti, jigitler? Так, TWG, Smile. Ебать, nege jigitler bunday sóginesizler? Sanjar, Madina, XPS, AK. Шутник, Страх, Simple, Miron. Да, Miron minus. Al, aldında qarsılas komanda. И jalǵız, Gamer. Aha. O, jaqsı kútip aldı. Minus qarsılas komanda. Bir emes, úsh dana edi. Да, qıynadı. Házirshe. Tien, Quralbay, RS, MKZ, как jáne. RX, RX, aha. Aha, Mirbek 13 komanda, 42 igrok házirde. Sanjar. Házir kórip shıǵamız, jigitler. Так, qalay jaylasqanın kóremiz kartada igroklarımızdıń. Так, jigitler, azǵana úzilisler boldı. Degen menen tórtemiz. 10 komanda, 25 игрок. Tak, DWG, Qarapayım Qarekeń, TN, RS, KR. O, KR originalı, jigitler. FS, MKZ, Qarapayım Qarekeń. Bizde barlıq komanda, eń qaraqalpaqtan eń aldı, eń kózge kóringen komandalardıń barlıǵı bizde, bilesizler. Bul sizler menen birge, jigitler. Tak. Okey, 95 Esports, Sher, Sultan, okey, MVP, 95 Abu God. Tak. MKZ. Nok házirshe. Birew minus nerealno degen ruxımız da, kózge kóringen ruxlardıń biri, biraq aldında topovıy komanda. Bul 95 region Tórtkúl klanı jigitleri. Stem, nerealno, Sultan, BCF. Aha. Sher, okey. Iya, qáte ashılıp ótip ketti degen menen, sebebi jigitler zona, zona kishkene. Komanda janıp ketedi. Da, ol taktika oyın ba dedim bul jerde. Ochko ala aldı. Bir komanda, qarsılas komandasın jawıp kete aldı, 95 Esports. TN King. Komanda. TN, TB, Turan Boys. 95 K. I kimseń, Aynazar Keyge qarsı. Ya, Aynazar uslap qala aldı. Sebebi bunday imkaniyat qoldan jiberiw. Imkaniyatsız, Key qolaysız jaǵdayda. Sola. I Aynazar. Onı tayın ba? Ekinshi nok Aynazardan. 95 Esportqa qarsı VCF Sultan. Kak. Bizler hámmesi ózine. Ózleri jaylasqan poziciyadan ónimli paydalana alıp atırıptı, jigitler. VCF Sultan. Bul 95 Esport penen birge oynap atqan igrok. Jalǵız qaldı házirde. KP, USA, SF. Sanjar, Madina, XBS, aha. Jáne de. Jáne, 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 jáne KR. Xuligan, Koko, Escobar, KK Esport. EPS. EPS degen zat, jigitler. Brat, USP bar ma? Da, USP bar, jolıp ketti, jigitler, házirde. USP обязательно bar, jigitler. Hár bir fragqa kiredi. Bul sizlerge bir match bolsa hám, ochko alsa hám, bular quwanadı, jigitler. Sol ushın. Qol bolsa hám, ózbekler qol dep qoymańlar da, matchta. Koko. Házirde. Sanjar. Nok. FPS, Rufat. Da, minus. HP, SF, Shotnik. Bul jaqta TB, Turan Boys igrogı, qaraqalpaq. Давайте, jigitler, layk basıp qollap otıramız. Sizler aktiv bolsańlar, prizovoy fond ta sonshelli dárejede ósedi. Bul barlıǵı sizlerdiń qollawlarıńızǵa baylanıslı, igroklarımızdıń qansha summa utıp alıwı. Hesh qanday pulsız pul utıp aladı. Minus XO hám de Murder jaqsı oynadı. Tak, VCF Sultan. Ya, zonaǵa degen 1 minut 15 sekund qaldı. Koko, nok. Okey, qaraqalpaq, yaǵnıy júdá kúshli komanda negizi bul da, jigitler. Koko, Xuligan, hám de kak. Shutnik bar edi, kapitanı. Joq, házirde kórinbey turıptı. Yasko bar. Jeti, altı kill, ё-моё, jigitler. Úsh komanda, jeti игрок házirde. Pes, Rufach. Ha. Kiyar komandası. Qılıshı jaǵdayda, bayqaǵan da joq. Pes игрока. Full. Barıwǵa. Da, barıwǵa barıp, óz killin aldı. Eki kill. Eki komanda, bes игрок. Yaǵnıy, FPS Rufat endi aldında bir full squad. Oy, oy, jigitler, kopiya bolıp ketti ǵoy mınaǵı. Sózler jalǵasıp ketti ǵoy bir-birine. SF, Qarekeń, Oldboy, Shotnik. Hám de Qarador. Da, álbette, full squadtıń utıw imkaniyatı júdá kóbirek, jigitler. Так. Tak, SF Qarekeń, Oldboy, HP, bir HP Arador hám de Usa Shotnik. Úsh kill, SF komandasında top 1. MVP, one HP Arador, menimshe. Ya, jigitler. Aktiv otırayıq, qáne. Maǵlıwmatlardı tanıstırıp otıraman degenshe, 100 layk qılıp taslay alsańızlar, ID parol taslanıp otıradı. Bul sizlerdi easy, kúndelikli islep júrgen zatıńız, jigitler. Давайте 100 layk qılıp turıń, qáne sizler. RS, Rico, Raydin, FPS, Rufat, RS, Sigma. Altı kill, RS, top 2, KR, KR, Qaraqalpaq top 3-te. 13 kill. XPS, 13, Madina, Sanjar, Sanjar degen komanda bolıp keteyin dep tur ǵoy bul jerde. Ekewi de egizek sıyaqlı ǵoy. Top 4-te, altı kill, 95 esport, yaǵnıy 95 region. Tórt Vulkan jigitleri, 10 kill. Sultan, K, Sher, Abu Gold, al altıda. KR, 95, NKS, XO, eki kill XO Mazaboydan, top 7-de, Turan Boys, Qarapayım Qarekeń, TN King, 0 kill, top 8-de, RK, RS, Sola, segiz kill, top 8-de, top 9-da bolsa Anvar, MKZ, Nereal, как MKZ igrokları, anıǵıraq aytqanda, úsh kill menen top 9-da, TWG, top 10-da eki kill, Not, NX 7, YouTube, Meduza, úsh kill, top 11-de, top 12-de bolsa KR, RXS, Dilshat, как eki kill, top 12-de, top 13-te bolsa S4, S klan igrokları, top 13-te qalıp ketipti, jeti kill. Boladı. Ósiw bar. Star, Chongqing Shuan, hám de Region, MPG, Mythic, bir kill, Star kaptayınan. Top 15-te DS, Hue, Alpha, Frozen, NKS, eki kill. Akmalchik, DM quralı, nol kill, top 16, top 17, NKS, Nokos, Kibersport, Devil, Rinat, Lizo. Top eki komanda házirde 17-orında qalıp ketken, segiz kill menen. TDM igrokları NX, Faruk, Ceza, как bir kill. NX 95 igroklar menen birge. RBK Tornado top 19-da nol kill, top 20-da 13 37, 95 top 20-da tórt kill, top 21-de Alfa 95 King, Shun bir kill, Meles, Mills, Cross, Ali Castro bir kill, top 23-te Qanlıkól Turdıbek, TSA, Gap, Islam, Uz bir kill. Tata Fresh, Sanivak, Jaxa, Ruslan. Baxa bir kill, 25-komanda bul, SF Esport. Ali, Region, как nol kill. SF igroklar úsh kill menen de, bunda úsh kill menen top 1 alıw qıyın, jigitler. Top 1-de toqtaymız. Top 1 MVP 68. Biraq, jigitler, sonshelli dárejede qollap otırsańızlar. Sonshelli dárejede qollap otırsańızlar, jigitler. Prizovoy fondta sonshelli ósedi, jigitler. Что там, reklama shıqtı ma, jigitler? Reklama shıqtı ma, ne, bizlerge pul kelip atır degen zat. Monetizaciya qosıldı, jigitler. Всё, xosh kel. Что-то mıyaqtan bir zatlar shıǵıp ketti ǵoy YouTube'tan. Bul qayaqtan kelse hám, jigitler, pul qayaqtan kelse hám kanalǵa, bul barlıǵı sizler ushın jóneltiriledi, и sizler ósiwińiz ushın barlıǵı. Kerk, Xuligan, 7 kill, eń kóp kill qılǵan игрок. S4S, eń jaqsı игрок, Спасение 2, Usa Shotnik bolsa eń aqırǵı kill iyesi. Eń aqırǵı nesi, jigitler, komanda ushın top alıp bere alǵan игрок. Top 1-ge házir de 68, jigitler. Biraq hár bir matchta 68 qoyıladı. Bul da jaman emes, jigitler. Bul bir kúnde qansha utasız, eger bir kúnniń bárin alıp ketseńizler, bir háptede qansha utasız, bir ayda qansha bar, jigitler? Kóp. Biraq match toqtawsızdan dawam etedi búgin. Jigitler, hesh qanday ID parol soraw taslanıp kete beredi. Biraq qalay da bir aǵayinińiz yamasa jorańız yamasa dosıńız, aǵańız, inińiz, qarındasıńız yamasa ájapańız, jigitler, utıp alsa jaqsı emes pa? Bir kún siz hám utasız. Prizovoy fond bul siziń qollawıńızǵa baylanıslı, jigitler. SF, bizde top 1. Mında top 1 alǵan komanda, jigitler, SF. Ne? Так. Házir, jigitler, давайте aktiv otıramız. Uyat bolıp ketti, biraq. Ne zat uyat bolıp ketti, jigitler? Qaraqalpaq sela, KK sela. Men jańa aldım, tot bir bermeysiz ba? A, Arado, jańa ǵoy sóylesken, tot bir сразу salıp beriw kerek pa? Shıqqan terińizdi kewdirmey de salıp beriw kerek pa, jigitler? Onı da háreketleymiz. Qaraqalpaq sela da. Так, tap bermey qalatınday jigitler. Házir ǵoy alǵanın top deyin. Barlıǵı beriledi. Boldı, Telegram jazıldı. Beriledi, jigitler. Oy, bu. Doslar, 63, jigitler, 63 esh gáp qoy. Meni shorlatıp beresizler ma? Давайте, jigitler, aktiv otsańızlar hám RP, не только MVP 63. Давайте, jigitler, keyingi match bizde baslanıw kerek. Keyingi karta Miramar ma, da, jigitler, Miramar. Assalawma aleykum, wa aleykum assalam, bárshege assalawma aleykum. Jańa kelip atqan. Miramar kartası уже ashılǵan bolıw kerek, bizdi shaqırıw kerek. Ya bolmasa, ózimiz kiremiz. Da, ashılıp atır eken, jigitler. Tek ashılıwın kútip turıppız, sizlerge ID parol сразу taslap jiberemiz. A, bizlerge parqı joq, jigitler. ID parol сразу taslap otıra beremiz. A, biraq sizler barlıǵıńız birigiń, давай, jigitler. Doslarımızǵa tarqatıń. Как ne qıladı? Bizler, sizler qanshelli, давай, jigitler, qollap otırsańızlar, sonshelli layklardı gúmbirletip taslasańızlar, MVPǵa, yaǵnıy bolmasa MVPǵa, bolmasa top 5ke shekem 63, jigitler. Bolmasa top 1degi barlıq igrokqa 63, MVPǵa bólek, jigitler. Ol 125 ili 180 salıp beredi, jigitler. Sizler qanshelli qollap, jarıp taslasańızlar, ol barlıǵı ózińizge baylanıslı, jigitler. Hár dayımǵıday, jigitler, sol. Al bizler bolsa ID parol taslap jiberemiz. Matchqa kirdik. Так, sizlerge usınıs bereyin be? RPǵa, jigitler. Ne desem boladı? Endi 1 saat 20 minut boldı ǵoy, jigitler, strim baslanǵanına. 93 layk, sonsha adam kórdi. Sizlerdiń qollarıńızdan keletin zat, jigitler. 130 layk qıla alasızlar ma? Men sizlerdi kútip turaman, jigitler. Top 1 MVPǵa RP beremen, jigitler. Sizlerge RP. Ya? 130 qıla alamız ba, jigitler? Go, ID, go, jigitler. Так, kútip turman ǵoy, jigitler, sizlerdi. Sizlerge usınıs berip atırman. Bunıń barlıǵı sizler oynaytın jigitler. Sizlerge usınıs berip atırǵanım sol. 130 layk qılıp taslay alsańızlar, RP. Какой-то 30 qaldı. Sizler именно mınanday waqıt aralıqta. 101. Давайте 130 qılıp taslaysızlar ma, jigitler? Seryoza, молодец, ózimizde de strimerler bar eken. Da, jigitler, sizler ushın ǵoy barlıǵı. Qoldan kelgenshe. 103, jigitler. Yoq. Ha, sizlerge опрос bereyin be? Mine, счётник top bir aldıq, RP beresiz be? Qaysı счётник, jigitler? Ha, RP ne dep beremiz, jigitler? RP ne dep beremiz sizler? Ol waqıtta hesh qanday layk joq edi ǵoy, máselen, birinshi matchta. Прям baslap jiberdik. Ol bizlerde qashan boladı? Sizler layklardı qashan jandırıp baslaysızlar, sol gezde RP ǵa aylanıp ketedi, yamasa RP nıń qunına teń bolǵan yuslar salınıp beriledi sizlerge. Yaki bolmasa, hár dayımǵıday sol hesh jaqta joq zat. Хотя bolǵanda, dım joq bolǵanda 60 yus salıp beredi. Bunday jaǵday, jigitler, hesh qanday qaraqalpaqta joq ǵoy. Hesh qanday sizlerden bir tiyin almaysız. И bir tiyin almaǵan jaǵdayda házir matchlarda oynaysızlar и yuslar utıp alasızlar, jigitler. Ya. Ya, keyingi matchqa deyin usınıs etip qoyaman, jigitler, sizler ushın. Brat, Qanlıkólde turasız ba da, jigitler, Qanlıkólde turaman. Awa. Miramar, sizlerge ID. Bári doslar bereyim. Bizlerge parqı joq, jigitler. Qayta 60 yus bergenimiz bizlerge jaqsı. Biraq degen menen ózimizdiń Qarekeń balaları ayırıp qutılmay ma, jigitler? Degimiz keledi. Biraq qollaw joq. Qalay, Qarmaqtıń kómeti, raxmet, от души, jigitler. Qollap otırǵan barshege raxmet. ID parol, jigitler, barlıǵı tastaldı. Da, jigitler, призовой fond bul sizlerdiń layk basıp atqanıńızǵa baylanıslı. Qanshelli summa qoyılıwda, qanshelli kimge prizler tarqatıw barlıǵı, jigitler, sonshelli dárejede. Sonshelli dárejede. Sizler qanshelli qollasańızlar, bizler barlıǵına tayınbız, jigitler. Ne, barshege úmit. Biraq top 1 MVP 68, jigitler. Ókinishke oray. Top 1 MVP, yaǵnıy top 1 alǵan komandanıń MVP degeni eń jaqsı igrok. Bálkim kill boyınsha alıp keter, bálkim MVP, uron boyınsha alıp keter, uron degeni jandı qanshelli jew. Bratishka, házirde bir ayda YouTube kanaldan qansha túsip tur, usı podpischik penen, sır bolmasa. Bratishka deydi, ya, jigitler. Ha. Qaydan bilesiz men neshinshi jıl ekenimdi, jigitler? Dım bizge normalnıy túsip turǵan joq, jigitler. Biraq bizler Qaraqalpaqstanda eń aldı YouTube kanal bolǵanımız ushın abıraydı qoldan bermey, hesh qanday toqtamay, hesh qanday toqtamawǵa, sizler menen birge qaraqalpaq igroklarımız ósiwi ushın, jigitler, toqtap atqan joqpız. Pul qızıq bolıp turǵan joq, jigitler. Barlıǵı sizlerdiń ósiwińiz ushın jumsalıp atırıptı, jigitler. 14-8 klass Sultan degenler ne, qaydan bileyin, Sultan? Tegin órdey emes, Ilham, sen kúydirip tursın. Farol ekenin men jańa bilip atırman, máselen. De ma, qanday mınaw KKS, qorqıp kettim ǵoy, anaw ózbek komanda taǵı keldi ma dep, jigitler. Eba. Da, jigitler, mına jerde mına úshinshi komanda Koba, PUBG, Sanjar, Express i Nadas degenler ózbekler, jigitler. Tak. QR, qaraqalpaqtıń bári bar. SF. Yaqırası da brat. Qaydan bileyin? A, tegińdi birdey qılshı sen. Normalnıy júrgen ǵoy. TX. Utqanǵa ne zat, jigitler? Utqanǵa 60 yuz. Biraq bizler ayttıq, usınıs berdik. Давайте 130 layk qılıń, jigitler. Men sizlerge как MVP, MVP 60 yuz emes, RP bereyin dedim, jigitler. Ol kittey, jigitler, kittey. Hop dep jiberseńizler bolıp turǵan zat edi. Hop dep jiberseńizler bolıp turǵan zat ǵoy, jigitler. Druzya alıp qoy, brat. Da, alıp qoyamız, jigitler. Druzya. Ortada alıwımız kerek. Házir kóreyik, qáne. Druzyanı tolıp qalǵansha jańa alaman dep umıtıp kete beremen ǵoy, jigitler. Da, druzya tolıp qalǵan, tolıp qalǵan. A, men kerek emes, telefonnıń bárin óshirgim kelip tur. Kimler bar, jigitler, barlıǵı. Taǵı birewdi bilmey qalıp óshirip qoysam, jigitler, ol maǵan ne qıladı? Srazu sol jerde ne qıladı? YouTubeqa kesip aladı da, srazu ózime taslaydı ǵoy. Nesheyinde óziniń kontentin rawajlandırıw ushın, máselen, хотя бы ańsat CapCut bar da, máselen, jigitler. Soda хотя бы óziniń ústinde montajın islep, jańaǵıday qılıp islep, soǵan erinedi da, i biraq men eger bir zat qáte sóylep qoyaman, ili bolmasa sonday bir zat qılıp qoyaman ǵoy, jigitler, kelispeydi, áytewir. Basqa jaqtan kózqarastan. Biraq sonı maǵan kesip taslawǵa erinbeydi. Ózi alıp qoy, brat, qatnasayıq ǵoy. Ol bilem ǵoy, Ilham, от души. Házir. Tak. Kimler edi? Bári ushın bilip. A, jigitler, чё там, чё там? A, ID parol, jigitler, jáne taslap jiber dep aytpaysızlar ma? Qıynalıp qalǵan shıǵarsızlar, ya? Tak, jigitler, YouTube chatqa jáne taslaldı sizlerge. Sizler ushın. Kimdi óshiriwdi bilmeyseń ǵoy, jigitler. Как? Men úzirli bolsın, neshe kún kirmey qalǵan adam bolsa, значит, ol biraqqa kirmeydi degen, jigitler. Waqıt bar, kire berińler, jigitler. Brat, meni alıp qoyshı. Boldı, házir alajaqpan ǵoy, jigitler. Sizlerdi alıw ushın birewdi óshiriwim kerekpen. Da, men de bayqap óshirmesem, jigitler, birewdiń kewline ketip qoyıwı múmkin. Как, как, как. Piti. Ya, óshire almay qaldım, jigitler. Как. Как, как, как. А чувствуйlar. Tak, jigitler, búgingi Что так kórsetip almay turmız ǵoy? NKS, Turan, VIP, Pro, MR, RK, aha, RBK, VCF Esports, BRHP, aha. Tak, kimde fight bolıwı múmkin? Pro. Joqarıda, tómende NKS. TDM. Sizlerge qızıq fightlardı kórsetiwge háreket etemiz. 17 komanda, 52 igrok. Aldında bir neshe qarsılas komanda igrokları. RBK Tornado. Tórtinshi komanda Psix, Kobo, TDM quralı. Oy. 1 HP. Sef bar eken. Not berdik. Aha. Meduza. Чё там, стрим uyıqlap qalayın dep atqan strim bolıp ketti ǵoy, tak. Jarıq bolıp atırmız. Jarıq bolıp ketti ma? Yaq. Jáne de. Это kayf, ya, jigitler. Barlıǵı tınıq boldı. Endi ház etip uyqılarsızlar. Raxmet sizler hám, jigitler. 15 komanda, 47 igrok. Alfa Turan, Frozen. Alfa igrokları, qısqa qılıp aytsaq, Ezian bar. Da bir neshe yashikler уже fayt uyıshtırǵan. Как, bul jaqta pro igrokları, VIP, Eviatona, NKK, Pro, Beka. Ares, NKS, Lizo. Tak, bul komanda. Bul jaqta Nukus Kibersport, 14-komanda. T49 bar. Tak, tak, tak. Kimlerdi oyın kóremiz? KR, RXS, RK. Da, qızıq bolayın dep turıptı oyın aqırı. VCF Esport ta júr bul jaqta. Oy, bizlerdi umıtıp ketpeńler. Killer sanı 15 kill, úsh dana bolıwına qaramastan. Tolıq emes bolmasa bul komanda. Tolıq emes, как. TWJ igrokları, nok. Házirde. BCF. Aziz, Veneto, NKS. Oy, para. Óziniń komandadasları, yaǵnıy óziniń klan igroklarına qarsı. Jeti komanda, 17 igrok. Lak, aha. Arabskiy. Yusef, Yusef, ё-моё, ey. Bul eń tez sekundalar minus bolıp qaldı. Yusef Esport búgin tayarlanıp kelgen ǵoy, ol samıy 12 kill. Shayx 6, Arabskiy 5. Yusef Esport ta oynaydı eken ǵoy, jigitler. Alfa, 2 kill, сразу. Aha, ol samıy Arabskiy. Úsh komanda, jeti igrok. Keyingi match bar ma? Jigitler, barlıǵı sizlerge baylanıslı. Что-то búgin ulıwma желание tappay tur, jigitler. 22-komandada Alfa сразу minus, átteń, ya. Yusef Esport igrokları. Yusef Esport igrokları aldında qattı. Jáne bir sınaw, RK. Kimseń RK? Olbes, yaǵnıy RK nı, men RK Olbes degen atı da bar. Republic of Qaraqalpaqstan degen atı da bar. A, búgin bayqadım. Da, Sames, Arabskiy, Aynazardan bir emes, eki nok. И birge bir. Почти kúshler teń. Как сейчас zonada. Ex, Aynazar zonada emes edi. Yusef Esport. Da, kórinip turǵanday. Ol Sames 13 kill. Arabskiy 5 и Shayx bolsa 9 kill. 14, 27. Ya, 27 kill, a, jigitler. Ё-моё, úsh igrok bolıwına qaramastan, minimum 5 kill bar. Значит, jigitler. Layklar qansha bolsa basańlar, jigitler. A, sizlerge usınıs berip qoyıppan ǵoy joqarıda, jigitler. 200 layk bolsa 4 RP. 4 igrokqa, ya. Top 1 alǵan barlıq igrokqa 4, yaǵnıy hár bir igrokqa RPdan salıp beriledi. Eger 250 layk jıynay alsańızlar. Jıynay alasızlar ma? Jigitler. 250 layk jıynap, kambek qılıp jibere alsańızlar, bizlerden sizlerge 4 RP. Bir matchtıń ózine. Ol hesh qanday usı waqıtqa deyin bolmaǵan zat, jigitler. Házirde 124 layk boldı. Eger de, что там, брат, oyın qalay boldı? Da, ayırıp jiberdiń ǵoy. Sames. Házirde 13 kill. 14, 27 kill. Úsh igrok. Full emes edi, ya? Endi RK, RK da qutırıp atqan, Aynazar da bar edi degenmen, ol qutırǵanı azlıq qıldı. Oyın sol, Aynazar, Isko, RK Olbes, yaǵnıy qasqırlar 7 kill, top 2. Top 3te bolsa Alfa, Madina, Izi, Anvar, Frozen. 6 kill menen top 3te. Igroklarımız top 4te bolsa NKS, Nukus Kibersport igrokları 4 kill menen. Fara, Para, ya. Devil, Farik, Rinat, Nukus Kibersport, 4 kill ne boldı? Bul taktika endi boldı, NKS, bul taktikalarıńız tawsıldı, jetedi. Qáne, jigitler, basıń 4 RP bolamız. Da, серьёзно, jigitler. Bizler постоянно sózimizde turǵanbız. Sizler de sózińizde turatın edińiz, biraq, jigitler, bul usınıs qıyınlaw, biraq soǵan jarasa, kem bolsa kem emes, sizlerdiń háreketińizge baylanıslı. Bul zattı neshe márte tákirarlay aldıńız, biraq bul zattı orınlay aldıńız, degen menen, jigitler. Tez-tez isley alasızlar ma? Brat, priz berile me? Priz házirde 65, jigitler. MVPǵa 65. Biraq házirde sizlerge usınıs berip qoyıppız keyingi matchqa. Keyingi matchqa delingen zat bul. Házir ǵana opros taslandı. Eger de 250 layk bárińiz birge jıynay alıp ketseńizler, doslarıńızǵa tarqatıp, давай dep basıp-basıp tez jiberseńizler, jigitler. Sizlerge дальше dawamlı 4 RP menen dawam ettiremiz. Birinshi top 1-di alǵan tórt igrokqa hám RPlı bolıp qaladı, jigitler. Ol basta ólip ketsin, aqırında ólip ketsin, qızıq emes ol. Именно sol igrogımız RP aladı. Sol komanda, top 1-degi. Eger 250 layk jıynay alsańızlar. Jaman usınıs qoymadıq, tuwrı ma, jigitler? Al sizler usınısqa qarap ózińiz háreket etip kóre berińler, jigitler. Al bizler bolsa tanıstırıwdı dawam etemiz. Nukus Kibersport top 4-te 4 kill, Evil Tanay, Erkin, Saprema, NKK, Sherzad 8 kill, top 5-te, top 6-da bolsa Keraziz, Veneto, TDMK, Kaso, Erikses, Mirbek 0 kill, top 7-de bolsa Lizo, Raytronin, Tumaris, Anton, yaǵnıy 2 kill, top 7, top 8-de bolsa TWG 0 kill, top 9-da No TR, 1 HP, Meduza, Qarekeń 3 kill, top 10-da MR Express, Zanjar 2 kill, top 10-da, top 11-de bolsa Night, Roma, Qaraqalpaqpan, Polatbaev 0 kill, top 12-de bolsa KKSD, Prosmo 1 kill, top 13-te Bro, Hippo, Utas, Kingi Sentai 1 kill, Kolbaev Turan, KT 3, 8 kill, top 14-te, top 15-te Psix 95, Koba, Temurala 5 kill, top 15-te, top 16 95 Region, top 16 1 kill, top 17-de XO, Marshall, Maxa 2 kill, top 18-de KR, Qaraqalpaq, ol komandamız 1 kill menen jaraspaydı sizlerge, S4S, taza komanda, 3 kill, top 20-da bolsa Turdıbek 95 Region, Dias Islamus, Turdıbek 1 kill, Drakonnan. 21-de bolsa NX, AMD, Venezuela igrokları 2 kill, Medvedten, Farux, Zes, Mi Sultan, Shutnik, Smoker 4 kill. Top 23-te VCF Esports 1 kill. Top 24-te Star, RS, Region 90. Top 24-te 0 kill. Top 25-te Kings Power, MKZ igrokları 0 kill. VCF Esports qansha kill? 27 kill menen top 1 bizdi hayran qaldırdı, jigitler. Qanday karta boladı, jigitler? Qanday karta? Erangel kartası. ZTM da. Давайте, jigitler, basamız, az qaldı. Da, jigitler, basamız, az qaldı. Marina Flow 2 metr, Sweet Cafe 18, Sweet Cafe 18, 18 metr, Sweet Cafe Flow 6. Ey, ne zat jazdıń sen? Кодовый слова jazıp tasladıń onı, jigitler. Túr túsinbedim ol. Da, jigitler, sizlerge usınıs edi. Даже oyın arasında, prag arasında turnirden kem bolmay qaladı. 4 ERP qoyılǵan jaǵdayda. Tuwrı ma? Как? Bizler, VCF Esports, bul Samis penen birge, 27 kill. A, mınaw kórsetpey qalıp, bolıp qaldı. Ne, sizlerge motivaciya, jigitler, и sizlerge нормальный приз summa. Bul нормальный edi, jigitler. Da, jigitler, easy orınlap taslawǵa boladı. Sizler aktiv bolsańızlar, sizler birigip ketseńizler, давно birigip, jigitler. Top 1-degi kim bolsa hám, ózimizdiń aǵayinlerimiz. Qaytıp alıń, qızıq emes, jigitler. Bizge qızıq emes, qaytıp alsańızlar hám topta. Что там, jigitler? Желание bar ma 250 laykqa? Sizlerge 4 ERP. Прям оптом, jigitler. Ótti ketti, qalmadı. Bolmasa dawam ettire bereyik, á, jigitler. Uyıqlaymız ba, ya? Ekinshi опрос negizi uyıqlaymız degen edi, jigitler. Чё там búginge вообще желание bolmay tur, jigitler. Как? 200ge jetemiz degenshe, jigitler, oǵan ne bolmaydı. Как, sizlerge нормальный usınıs berip atqanım ǵoy. Bolmasa, jigitler, qattı. Ne, bildim, samız boldı. Как? Jigitler, желание joq bolsa paydası joq ǵoy. Búginge jetedi. Erteń, Quday qálese, erteń baslaymız, jigitler. Erterek baslaymız. Búginge keshirińler, jigitler. Búgin erterek bolmasa bolmaydı. Всё серьёзно, jigitler. Так, xosh, saw bolıńlar, jigitler. Raxmet bárshege.